సార్ నరేంద్ర మోడీ గారు నవంబర్ 8 రోజు చేసిన స్టెప్ గురించి మీరు ఎలా రియాక్ట్ అవుతారు? No, I don't support demonetization as done by Modi ji. మోడీ తీసుకున్న స్టెప్ మాత్రం అసలు అది ఒక మాటలో చెప్పలేమన్నమాట. అది వర్ణనాతీతం. No, we don't support because it's a quick reason. President అయితే సపోర్ట్ చేస్తామండి. Yeah, I am supporting him. Yeah, damn. Of course. We are not aware of news, but so far we haven't been listening to news. We are supporting actually. I support to the government, yeah. Demonetization. Yes, of course, 100% ఒప్పుకుంటాను. మన డబుల్ టాక్స్ విధానం ఉంది కదా, సో బయర్ నుంచి సెల్లర్కి వచ్చేటప్పుడు ప్రతి చోట ట్యాక్స్ పే చేయాలి. సో ఈవెన్ ఇప్పుడు మేము శాలరీ తీసుకున్నప్పుడు ట్యాక్స్ పే చేస్తాం, మళ్ళీ మేము హోటల్కి వెళ్తే ట్యాక్స్ పే చేస్తాం, ఐటెం కొంటే ట్యాక్స్ పే చేస్తాం. సో ఇంటర్నల్గా మాకు తెలియకుండానే 50% ఆఫ్ మా ఇన్కంలో నుంచి ట్యాక్స్ పే చేస్తున్నాం. ఇవన్నీ రెడ్యూస్ చేయగలిగితే, అలానే కరప్షన్ తగ్గించగలిగితే, ఇవన్నీ ఉంటే ఓకే, ఇట్స్ గుడ్. బట్ ఇది చేసి అది చేయలేకపోయాడు అనుకోండి, ఇట్స్ కంప్లీట్లీ ఫెయిల్యూర్ వాట్ వీ హ్యావ్ ప్రీవియస్లీ హ్యాపెన్. That an issue? Everyone's suffering actually. Because I personally hate standing in queues and all for taking 100 notes and 500 notes. So I am a victim of that, but I know it's for a greater good. No problem. Nothing. ఇప్పుడు ఎక్కడైనా క్యూ కట్టాలి. So it's okay. I think it's a bad economic decision. There's no economic thinking behind it, and probably there could be a gradual this whole demonetization could be done gradually and not in an abrupt manner. This is very wrong. Yeah, Modi is like a very common, very common people is a very difficulties for face the very difficulties like this smoke, drink and वगैरह वगैरह. Actually living without money is also a cool kind of thing. ఓకే, ఏమన్నా సఫర్ అవుతున్నారా మీరు? మేమేం సఫర్ కావట్లేదు భయ్య, మా అన్ని పేటిఎంలో ఉన్నాయి, ఇంకేముంది సఫర్ అవడానికి. అంటే నార్మల్ చాయ్ కోసం కానీ చూడు భయ్య, ఆ షాప్ చిన్న బడ్డీ కొట్టు కూడా పేటిఎం అవైలబుల్ ఉంది. ఖాతాగా పేటిఎం, ఇంకేం మరి చేంజ్ చాలా ఇబ్బంది అవుతుంది. మా కస్టమర్ వచ్చి 200 అమౌంట్ తీసుకున్నాడంటే 2000 నోట్ ఇస్తున్నాడు, 1800 ఇవ్వాల్సి వస్తుంది. దిస్ ఈజ్ ద ఫస్ట్ స్టెప్ ఓన్లీ. దీని తర్వాత కాన్స్టిట్యూషన్లో చాలా చేంజెస్ తీసుకొని రావాలి. ఫస్ట్ సిస్టమ్ చేంజ్ అవ్వాలంటే ఏదో ఒక చేంజ్ అయితే రావాలి. Because of that people are suffering. I am coming from Hyderabad to here to smoke. So why coming from Hyderabad to here? ATMs are so much lines that we can't stand over there. Okay. And here there is a card facility, so we can buy the box. ఇవాళ కామన్ పీపుల్ సఫర్ అవ్వచ్చు, కానీ లాంగ్ రన్కి కామన్ పీపుల్ కోసమే చేసిన ఈ స్టెప్ ఇది. Okay viewers, this is what Hyderabadi people react to Narendra Modi's step. So if you agree with this video, please like, share, comment, and guys, please don't forget to subscribe to our channel. Thank you.